no jok rong so chengara towar ka chese mar thurpa Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiki ke pin pen rong te ke ahawar ara tum thurpak pen towar ka cheselam Mahamaya VDC lapen Mondol Committee atum pen sok achili lapen sok adawai kiron Karbi Anglong Live Prime Time Berta long pen ilisami mirinhan sepi pini bertang ton pen arjupanik tha Towar henlo rong kachukim arara tuma phan kinang sot naya sonlo Towar jong si mesenavi pulote rong rup kachingthur ang thekavi Nangli hemle poki dalan ahem chikim seta towar ka via jok kiklar chen avideta thek Jong si towar mesendo pulote phelang hemle chikim prok seta me rong rup asap alon ki dola pen kiklar ki thek pon long tu Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo kachingthur naya dim laki Dipu rong sopi la pen dong kamukam henlo busi radatum kamatha damatum pin nangandu la pen rong so rong bot aradatum chotsi methang kacheleng atowar kachese marnang puta matha dam ta theklo bonta bang so kamatha dama bangki chokche deta thek athe rong sopi ang kangalong amata towar ka ve pen rong ara thur paksi towar chese mar ponang bomla ahop dipu rong sopi ward number ke bangkang dipu manja atowara rai la pen Dipu Town Committee Chairman Barin Mohon Tiso Hempen Kachikoinot Rong Socheng Araratum Abangke Non Puanta Methang Kacheleng Atowar Kavia Jok Pini Rathur Pakpet Towar Kachesamar Sai Kideng Po Dipu Rong Socheng Laki Kedam Tang Paro Krisir Kebra Trok Sir Kebra Trok Aningkan Hut Rong Choseng Det Api ASDC Asorkar Hut Towar Nang Semar Piponlo Bangso Pi Congress Sorkar Kedo Hut Sangti Thok Tui Presai Klemlo Bangso phi non ke do bom asorkar khoda bangki bangso towar nang semar pipe pin nang pusi rong asar dola sing teron pen than pon la bangso piniani Karbi Anglong Live apan ke hang inang ko kathe bangke la lo kedam tang nikan haro pre sirkebra trop pen la bangso towar para tumupan hang lo pen hala bangso hut bangke ASCC goben kacari bom hosi la bangso towar bangke nang kilo Nilitum Dipu Town Ward Commissioner Atuma Phat bangso towar nang kasemar piji aphan chuning riponlo lapen DTC long Chairman Barin Mohon Tiso kikhi bom hosetami chingki che thandamlo bonta bangso towar bangke non pu ansetami nang semar pipon thek thedet khangjanglo Dipu rong sopi dodun ko ka phisetami sarkar tum nangkelang ke pangkhria sonsi doko Mohon Tiso panta prang ta pulo langri ta komisioner do bom una hulo la penke rong ke hai an seta dolo la sonsi Rom Sing Timung ta dolo dake 2 nombor long ke komisioner non ke man tum bisa delo non la lung setimung long bangke ne tum dam dela setame noda pan kipu ke do olo posi alang le panta pu dam tung tedelo ate sarkar atum nangkelang abang sabu pang kreve ason si Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hang pinangan kam claim ponlo bonta Dipu rong sopia long amat kido ward number cap rong socheng aphana bangki thek ponlong le det bon lasi pini nitu maphan ning ke mea bangpu Sonjoy Dira hin pen ita bengwan si rongara to an claim ponlo Tuliram Rong Hang alangri pinaan ke kam claim lo wa pisetame la daga rong apana bangke nang thek long le det bon lasi piniani anta labang so towara bangke tum long le det lasi nili tum rong sopi arlo dodun kok la pen towar pi arai amat ki dodun sitame sarkar pen thangna rawar sai long dundi lasi un an akera pen Nilitum aphan towar nang pipona sonte mesenji lapen Nilitum barla pora hot kacheleng pinangan akasik sak do pusi rong socheng arat kachuningri padupon kachuningri bangke prabjin pen nilitum aphan bang so towar abangke pithe ka sonte mesenji pusi chuningri dunlo ke barkha hudok lotang te nilitum towar kadam ke bang sisapik News report Karbi Anglong Live
Lakhain ko trok Dwar Baguri constituency angkang rong teke ahawar aradatum Karbiang Autonomous Council aphan chiki ke pin pen kedam tang wosik ni phai phoni towar ka chesalam asai kedeng pon rong teke ahawar aradatum edon pen tangka pharoi sila pen sarkar woreng ke domate service ke do dum edon pen tangka pharu pho an chirung pon pen rong thomarat mate her mari rong hangarong ke hai rong pia rong la pen jaliram teron arong aradatum towar chesalam pon lo Lang Royal Long Tame, Calvar Kavidera job, Lang Githapora Hood School, College Kidun, Amumaratum School Dun Un Edetitik. Lasi Lang Royal Long, Calvar Sitame, Nang Don Piasonte, Misenji Pusi, Rong Amekar, Borsing Rong Hang Lapen, Local MAC, Mate EM, Richard Obiapan, Chuning Ripon. Ini dat pugalilo, ar Frank bada ka Chuning Rido. Te ka Chuning Rido tame, nonanta ke claim te dalam makai la, nil tum lagi pulka, so saralam kali la, major thanglong rong lo. Nitum ki pu batai lo Chuning ri lo hamphang asong pada kaprek youth pen chenglok song taksi rong sar tum pen chenglok kaduk ko tani tum batai Chuning ri dogo dolo ta ketong thek thelang ne kopini ta nonta ni tum long delang La pen EM Richard Tokbike bari bithong ta lapusi dolo la silabang so atowar kasilam pon along nang chirap nang cheto duna sonte misenji puta ramson rong hang pen pachini pon thu lo batai chijin so me athi pon ma pulong te kidu kela karat pusi non mat kiri tum inglong situ bom sita me labang so atowar ke no pena jok ni tum hemi jangre lapen ke rong don mikar sami hemi jangre phansa me tum palom pon pin si tangka poisa chirung si paningkan wangta ni tum ke claim ke pachun pom bom ji athi pi mala bang so towar lang nam lo bute am prang ke king phu don donan in han du pik lek bu non ni tum ta theklong pu dhailo lapen ni tum ke claim jo nang ni tum ta theklong thai pro asila bang so atowar pu tha kating hon mane mithang rong rup ching thurang ji putansi ni tum ningkan sekpen kai ke porta mi claim bom lapen ke ni tum non mat bang ke banglong pena ke rap ndc ni tum pinie bang ke claim lo Seta aprang abangke labang so towar aputhak along local MAC Richard Tokbie penta nang chirap dunlo lasi non iphong phong abangke ke hang he chinam loputa ramson rong hang pen pherang ke thengno than pon thu lasi towar abangke nang rab resita lang royal long abangke kalwar mate kosvia bangle nang pivek thapusi hawar arada tumpen EM Richard Tokbie phan chuningri padopon News report Karbiang Long Live Kedam tang wosik ni phai phor ni Mahamaya VDC pen Mahamaya constituency ke parlo polling station thongke braisi atuma phan sok achili la pen sok adwai aki joy pen ke ron pon Bangsohut Mahamaya BJP Mondal Committee amaipu purno ingti atum pen ke chenglok pinangan Mahamaya constituency along BJP claim bangphu bangphia tum chetong donsi sok achili la pen sok adwai ke ron pachetang pon Bangso phi Samilangso ITDP Development Block pen Haurakhat ITDP Development Block atumta Bangso sok achili ke rona sailong chetong dunsi World Environment Day Katalona jame kideng padodun Bangso hut Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron Japon Linsi Dongmuka kahithia jo rong phokep so se thengpia claim ke som padopon Nile to Mahamaya ahomustilong pustame Pini nile tom ladak mondol komuti pen danglok PLCC lapen la VDC team lapen kaduk awe silang pen pini nile tom Mahamaya humusilong bustami World Environment Day labang so arni katalondon la sinile tom la so katalondon mangke lalo je nile tom along thengpia rong iponlo la si la so thengpia rong iponde pen angko nile tom Mahamaya ahumusti pen jitu non agriculture hin pen kaprek achili keron pon pini nili tum la bakso asai tak lem pon lo pini lang bakso asai long pusame ili tum aningkan mang sitame kidu ke la tum phan chili ke cholong thek thia tum phan nili tum la puson si pini sitame ron pon lo la Dong muka pen sem sing ti Karbiang Long Live Sominda radangalong environment day katalon pona sonsi kedam tang wosik ni phai phor ni Karbiang Long arlok prek jamadi malong tame talon dun la sonsi abarim KPLT arching ria song pendame thengpia klim ke agency World Environment Day katalon dun la sonsi abarim KPLT arching ria song atumta diphu pen manjadak milestroxy pen kheroni an
เทงเปียกลิมโตวาระกุงอากุงอีปอนซี World Environment Day กาตาลอนตุนเทงปีเป็นเมเซนออกซิเจนลงปอนละอันจดกะลิอาร์วีละเป็นโบตอร์โบกันตาเมอีเซนละสิเทงปีเกไรก็มาบังอากินังสอดปุสิปัจฉินีปอน นี่ตุมเก็บเอลทีอาร์จิงรีอัสซองนี่ตุมตามีบางส่วนนี่ปัจจุบันนุนสีปีนี้บางส่วนแห่งปีคลิมเกลอาเทแห่งปีคลิมเกนั่นก็ละเอลิตุมออกซิเจนเป็นแรงล็อกกับเปรกอาศัยมุนิรพันอากิเมลเป็นมุนิรมโนร์ปุดเดลเป็นจนทุจนวาร์สตามีบางส่วนเก็บว่าแห่งปีคลิมเกเป็นกระดกเวอส่วนกับเปรกอาวาร์ไซกิเมสละเป็นยิมิทางออกกับพันสมัยกิเมเซนีปุสิมาทัดม World Environment Day นี่จดเลยเทงเปียคลิมเกเอดูนังจีกะลิอาปอร์เกดอลิงเทงเปียคลิมเกเอปอนาไซเดงจีปุตาปัจฉินีปอนทู aning kanwang stami ketalon po di panitum bor iji nilito masong pen la sorni jot lapukali belek apor hustami nilitum lapuson thengpi arong ka videt along anabangke towara lom tabe la so por kali de hetami apor ka pre hetami tum klem pon bomji la pen ke labang so thengpi arong ki e pen ajok la kadokawe misen la pen ke palir sengi pansi bor ipon Halapu akhoi puta LP school along tame UKY asong pen patir pi ponsi theng pia klim ke e la pen loke charle hin chorok tok amai ke deng pon nilib UKY asong amai pu Elvin Kropen SDB Welson Kropen ke pachini pona tengke akhoi puta LP school along kavia son do olang bench desk table pen ke chenglo kavia son do olang la si prabjin pen Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang la pen education in charge EM Richard Tokbiatum RDN pon vek nang ji pusi pachini pon quality education polong pen itum langdam pulutang te tadakya sabso akadure dolan asi yasmet sumaratum logacherli along bodang te non adine kai ke floor along kangni prong la pop sona porkali dat asi yasmet bench desk tame kadure te tan la pen isilang dam pang te teacher tum tame yasmet local atum tibok tere tum yong si dak itum nili belong tami du pulutang te juparni tami tum daklu kacharli ahem mi ma henuma la pen sumartum ke kupipc ki du bisu ma chelang long jis la pen quality education ke padu vek ji lepute local aphansi teaching appointment pi ponte methu muchoji athe non ta kheroni pensi nang ke toy a teacher nang join det pen ha hem dam ju hi thi roilo ke bangwi la pupulote quality education cheman un e choji puta UKY asong pen ningche pon non amat bang so school along ke student setame bang thokep social student do lapen da kenang sort non ni tu mahin pen mate managing ahin pen kachuning ridun thuke la hanlo counselors or mate education department ahin pen setame bench desk abang kidure ni tu long do asila abang ni tu maphan bang so school along kirap kitu mate nangapali ji aphansi ni tu managing ahin pen setame chuning ri Choki hola pen Sonjit Kro Karbiang Long Live nang likre hini ang deng choli tang det pen Konada College Institute alongsi men ka chethap dunji mapu kamatha akisum doma jongsi do pulo tang te pini pen ke matha igrinon athe Karbiang Long tourism asai kam la pen district administration hin pen chepatir piponsi aki joy pen ningkan ke thoma pharman Institute of Hotel Management Guwahati along Bachelor of Science Hospitality and Hotel Management surihini rankora ke thom pen surihini rankora trok of pharman ki charli dunlong ja phan warsai kimi 1 pilo Ningke hangari soe jangatum amit hang pen Karbiang Long tourism asai ka masa he malongan vosik ni phai troxi ar ni aprang ka humri dam pen amit hang amen ka che jogdun ja phansi pachinilo ang ton alam ka chini pa media phan labang so number along humri ignore 81338 77787 90852 76837 Kidamtang vosik ni phai phor ni suminda radang World Environment Day ketalon pona sonsi Bokajan hanjang langso pherangki claim bang na pen Karbi Students Association Bokajan District Committee atum chelangsi kuligang along kedo ITI ahong chatai long thengpiarong ke asai kedeng pon Bangso jai mek ada por phai kris ya por pen Bokajan Press Club dun mai phu ananterang hanjang langso Press Club chun bang Bisnu Lekthe Silonijan Press Club amai phu Herol Hanse KSA BDC amai phura juing leng chunbang desoi teron atum pen Japan si kuligaw along kedo ITI ahong chatai long
อาสอนอาเทงเปียคลิมเอปอน KSABDC อามายผู้ราจุยงเล่งเป็นลำเทกิท่านปอนกีเทงปีเทงปรังอารองเป็นตาอีซีมูนิระตุมอาจิเทลุเทงปีเทงปรังโดนังจีละเป็นไรกมนังจีปุสีท่านปอนละเป็นเพดังเกเคลมบาริมไนอันนั้นเตรังเป็นตาเทงปีเทงปรังอารองเกไรเวกนังจีเทงปีเทงปรังอารองกีเวียร์เป็นนอนบตอร์บกันเกมีเป็นจุดที่กีชาร์เจียตุมเกดำตังอันนิงกันละเป็นปีนิงอันนิงกันอบตอร์มีปินโลลาสิบตอร์บกันปาเมจีปุโลเตเทงปีอารองอิงฮอนังจีเอรองเทงปีอารองปีโลปุโลเตรองพ่ออารองอีทุนังจีละอันเป็นสีลองเรียลองนางมีปูปุตาทานปอนสีมีเส้นเป็นปัจจุบัน tung el han lo je thengpi ilitum kilang bangge kadok beta ma ar putolo athema thengpi phalang nolo pulote la bangge ilitum se kanok song dola se jong se thengpi arong pilo pulote inu dobong sin jong se thengpi arong pilo pulote rong pharusia thengpi la son e ponang po lalote ilitum adim mane karbiang long la son lir sing dupo Halapu Dongmukak Press Club la pen Dongmukak Municipal Board atum tami chelang rapet pen bid plastic pollution ko athipi and ponsi Royal Environment Day katalon tun Dongmukak Municipal Board angkang National Highways area long pangrum pet pen rong phokep sosia thing piarong e ponlo bangso thing piarong ki e anta ke pareng eje phanpun an pen ki chelang dun bomji pusi alang nitum lamthi chepaklang ponบางซอไซกิเดงปอนลองดองมุกัก Municipal Board Chairman ประหลัดติมง Vice Chairperson Rebecca Ingtipi Ward Commissioner Sarlongki Tiso Ward Commissioner Sintu Chanda ดองมุกัก Press Club อามายผู้คอร์ซิงรองพาราตุมเป็นกระดังลอกดองมุกัก Municipal Board ลองโจโกมาราตุมละเป็นดองมุกัก Press Club เคลมบางพอตุมจิตองดุนอันปาร์ตาบางซอไซลองดองมุกัก Laborers Union ตุมตาจิรับจิตดุนสิมีเส้นเป็นปัจจุบันwall pini wall environment dia bangken itum athimang bong sipuri lo la bangken itum thengpiarong ke kasi kadlo kawe pini thengpiarong itum ipon lo so thengpiarong ke ben dia la kali lo te chong lo la son ta kali kadlo kawe bang ke pachirok dog ye bangke la lo ke ben ke pareng pon pen lo so thengpiarong abin pen chenglok kadlo kawe la puri bek ke pame pon dia mang ngolong pesin tu ipon lo ke pon bangke pini rong poket ke pon song pon lo lasi solo kota lasi iki bom lo wang bom nama bom lo badai sami ireng or buti long de king rong bang lasi pini bangke nilitum press atum pen singwai si municipal boram bo singwai si nilitum apolo net tapi ponang pu net pon pi pulote king rong kereng bang apai bang kom thik long o pusi singwai pensi lasi net ta logai pon tu dalo Bokajan pen ananterang Dokmoka pen Samsung Ingti Karbiang Long Live Adani Groups of Companies ahempu gutam Adani ahin pen kepang dakpon Odisha Balasora long train hum thom ka chetong along adai kawe au somar apiapo atum apran kedam kana hokdun do anatuma phan ki charlie hin angton penamat kirap ke pajir dunji aphan lamthe chepaklang ponlo Labang so kisung along jesemet ke phodun vek abang phua bang phi a hemasor la pen osomar tuma phan kaddu kawe cherap chetodun si pajok dunang pu osomar tuma phan sida me ke charlie hin aki joya war sai pen ke chenglok ke wang jilang ani lo ke charlie hin pa phi dun de det pen akai arjon ke pa midun chi a phan si RDP ponang poputa than pon thu Adani Groups of Company along saikam ke do an ports pen chenglok energy commodities Airports la pen data centers atuma phansitami chiraprin pen Odisha Balasore train kaching koilong apran kedam la pen aringa huge sodet atuma phan kerap kapale dunjia phan pachini ponlo Halapu Union Railway Minister hin pensitami labang so tomon langno nangke japen train hum thom kachetonga jok pharohinira trokner kep so se apran kedam along ang ton lapen ang kuralam kachini ponji aphan pura Central Bureau of Investigation mate CBI atuma phansi kiritar libasai ke pading ponji aphan lamthi chepaklang ponlo National Desk Report Karbiang Long Live Tang te pinikar bi prime time berta ke lapan si kang ton paniklo